te ho, apat na ni giat in ngaito tau tive. Pathen mi lungsetna, Pathen mi ngailutna, mi khotona ijang nalai jouvin, ipu ipa uvin eidalhah nau chungchang ahin, in nete hon ngailutna song tunpeh ding hi ahin gong uvin. Hiche jouse hi kin gontohna, houbung lamkai ho ahin, insung mite ho in hung kigotna ahin, tunin alolhing tan, alolhing chungchang a kin le kang hung kalson, nu le pa, pi le pu, chule sopi u le naote ho, tua jong amun hung thei a, i program te ho pan thei dinga um tah jeh uvin, amasapen pen in phat phaipiu, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Hichun, tua hi phat te ho hung kipat teu hitai. Jet le vei a hung kalson, chule khomite ho, hilai mun tin chu nalai jouse la hung jon u tive. Tounai ahung nalai jin, phat sot lou ding hijeh chun kitup kei jeh in, i tou tou na ding hung tou u hitive. Nungah Hingzahoi Thanghar, ama chu Pathen vahchoi lasa dingin ama chu kahin kou tai. Asei, alunggel asei jouse. Kalunga mang sung hi. Ipi ipi hijongle, ama neo a gentheina le hesohna ho, lungthim hi. Tuni Pathen, keima vang. Lhagao lama, kaboh, na dungjuiyin. Imalam jouse a lhagao thu kagel le. Kasu kacha hihen lang, kamou kacha hijongle. Insung jenga jong kamu le kanina, mo ta tam ni ta. Nahon chen mo le nung che kei chunga no tuin. Ti ho hi kalunga kagel. Ama jouse hi, kangaisang lou kei hi. Leiset a, eina to hi, van kam ni to le, chen wa chen ding le. Chen chen ding le, nga so do le kati. Tunin kin so ma jong kape jong tapou lou. Ibol bang in na lou ma, ma la, ma lou dei la. Kan so. Kam le ho la lou si la, kibol lou te hi. Soga kape ni jong ko lou te wa kape ta, kape ta, kape jong te. Ahijongle, Pathen lungset in o, ama jong. MLA ti hen lang. Haosa ti jongle, koiman kikalval a. Min akhohsah lou ding ahi. Katute ho jong, kachate ho jong koima ta. Nachunga hin, lungkim louna kanei poi, kalung ahi chen. Khosung veng sunga jong houbung lam hihen lang mi nute ho hen, khangthah te ho jongle. Khohsah dan u le. Eikimat dan ho jouse u nathilbol dan u le. Kalung asei mama. Tun jong o, jani sangin athi kona, aven un. Van lam thu sei nai le. Ama ding a kho le kihong sei le mi ja ve nang. Koima cha hitabanga kamu lou am to. Ama hi meivah. Hoisel in lam, alampi hung gen e ti. Asei le, jani ni hung jong tu. Alampi hung gen in kalunggel kakipah. Ahi a tu, ani ni ma jong kalung, ma jong se ka. Kakipah ve se, katao jong le, o Pathen. Alam ta no pha le, koina um le. Van lam sanga. Pathen in alhun lou ding bou hi. Kakichat le. Kadipdamna ahi. Ahivangin la. Ave nun ngai ti sei ta ni. Mi hi ya ka nan, ka nang. Ama tabang kathei chu, ama kathei chu. Tunin ama jong, ang tha, ang tha vang. Ai na, in luma, kala ve hi. Aum chan le, ei bol lou, siu le. Aton chan ho, jouse jong, asei lou, jouse. Pathen nang alung, achunga alung hei mama tin. Akapah e, naote hon hi. Keima masa jong kalung hei bang kasei thei poi, kasei ding lou lou. Kadei bang kakol kasei thei poi. Sei lou ding kati le, tuna kasei lou le, ta kasei lou. Tute chate ho lou. Keima jong kakidal se, amaho jong pa ka le. Tuni, ka se tu lo no. Ka da be nga se ke hi, ke hi. Amaho ka ngen se lo ke. Chutoh kilhon in chun, insung mite hon angailutnau, akhohsahnau hi, kiche imang cheh jong le, nasa kasa in, ahin, tina, kiche hoi khat in jong, amu ti lau kha in, kiche umchan ho, kitana ho, kipuidouna ho jong chu, chuti ho hi tekah le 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 vang chu ahi. Ahi. Ipau, ikhohsahnau, ingailutna ho chu nasa kasa. Hiding, ami lenna dinga phat kahin la a. Sei thei lou jeh a nei la, na kan ho chu kangaito ahile. Ipau, ipau vang hi. Lungset mong mong le. Nai kalai. Mi akilungset thei chu, mi pha hite ding jong katahsan kit. Aphalou khat chu, ijat in kibol thu jong le kilungset thei tahtah lou ding ahi. Mipa hi khat hina a, abol ding atoh ding lou, cha le nao jite ho, angailutna ho chu, ahin laiya, atoh laiya, kala jing. Hiti chun, sa in hung u le nao, in khompi ho, mi chom chom a in jong ahin dalha i vet a hile. Adam lai nikho a chu, ama hi, mi homtho um tah, mi phatah hi ding chu, tahlang in aum jing. Hiti chun, aloi apai, ti hi louvin, apu acha ho jousen jong, ahomthona ho chu, ana len mama in kalai. Baba chu, i dam nikho hi, i thi ni ding, i umchan ding, i thi ma loi. Hijeh a chu, mi kihomthona hon, homtho eichansah intin, mi i deisahna hon, deisahna eichan intin, mi i ngailut, i lungsetna hon, eingailu intin, i hin lungset. Hiche chu, adeh a i thi jou nunga, i dam sunga i natoh thu asei thei sun chu ahi. Koi tabang khat, ni man ni ho, i sei ding a kihol mo, akap ding a um be pon. Hiche ni, u le u le thi ni, thi na kin ka lal dan dan chu chu jong ka sui ti kai. Ni ma ho in chu la, tam mama e, di dia Lamka langa hung ho chu, tia, ti ding. Chu ho jouse chu ka vet a hi, ngailutna kona hung tundoh ahi in. Hiche a chu ngailutna man a chu, alung chunga chu kamchang khat beh hijongleng sei kiti ti chu, mi ana kichu tho ahi. Angai ho le asei lou beh ho dingin vang chun ngalam chu aum tho. Ahinla mipa khat, mipu khat, mi man ni a dinga, kilom tah thilsoh beh in ka gel in. Hiche ho chu kichai louvin, tuni in ahapta jong hin nai louvin, songdoh ding ahin sei u chu kalung adong lheh. Pu Lenglet hi, a in a khatvei ham tou kalut a kana mu chu hi. Hui kai no hi ti ho, ana lhahsam dan katup tai. Ichan vei ham khat in jong akikivop man pu. Ahi, achapa, Angboi hi ahile. Tu le tua gamgi secretary hi jeh chun ama hi koi jong, Khumbul a pat in chun ahung soh tah. Ivet a hile. Saki api san le anou jong kane kiti bangin, Angboi jong mi phatah ahi. Kam jong kam tam tho, ahila, ahilou behseh, sei a mo kam tam jong behseh. Ahetlouna, atheilouna chu kiletsah bol kit lou, kineosah jeng khat. Hiti mi ahi jeh hin ka ngaito ahi, apa jong hi, aphatna akilo ding ka gel chan um. Hijeh chun, apa phatna le mi ngailutna hi, tua hi, athi nunga hi, achate, atute, amoute ho lungsunga hi thu sei phat a hi, deisot lou hel a, hiche Janglhung hi bol ding hi, ahin gon u hi kei ding ka tahsan in. Hijeh chun ama ahinkho ana bei in, Pa henga ana choldo, ta jeng jong tuni a. Ahin lai na toh, achon akhan anun. Pathen aginna le ngailutna, thutona hinkho aman pan tuni chan dia thu asei theina lai hi kipa um kasa in, ama jal in Pathen kathangvah ahi. Hol jouse jong tunin jong, khat athi nia hung ta ho hung talou maithei, athi nia hung jou lou ho jong tuni beh tia hung ding katahsan in, athi nia hung jong kamu in, tunia jong hung kit jong aum e. Hiti le kito jouse, kingailut kilungsetna, ikidalto uva hitabang kin ho, tunia jong tongdoh thei a in ding thei ding. Phat pha eipeh Pa Pathen thangvah in umna, hung ho jouse jong kajana kahin pe ahi. Song thudol a hin chomcha hung hou ding kati. Chule, ilama kon, han langa kon hung che, song um langa kon hung che kati. Mi ho hi kitol le le um da ta tin na. Ila meeting a jeng u. Tua hondohna ka nei a, taona ka man le, kei phat ka chaina, hi hi jeng u. Ka sei ma bangin, hitia kibol hi ka he behseh pon. Ken jong, chapa khat in apa angailutna dinga, apa ngailutna khat a chu ka kigel thu. Ahinla, tuni chan geiyin alhang lou, ka doh lou. Ka ngaito ahi. Atah in, ngailutna in jolou anei poi ti hi. Pau i pu, i ngailutna pau hi. I nei man lou. I jo lou thu a kingam lou hi la. I pankhom jeng la hiche tabang hi i sudoh dingin ka tahsan in. Hijeh chun insung mite ho phatah nasatah kan pe in. Eiho eimite ho hi Pathen lungset in chin ho a kahin sei jin. Pathen in custom culture ho eipe ho hi aboncha a i vet a ahile, kingailutna kipankhomna ngen chan. Chukit le, ankho nunkho i bol ho hi atahbeh in, tucha dinmun, pupa, sudau, hiti ho dinmun. Jat chom chom hi abih bih in i nei chin chen. Ahin khantouna cha dungjui a hi tulai a hi. Phatah tah a, eimo, i nun i khan ho hi jui ding i ti ahile. Ajou kit. Agel tah tah lou chun. Atah ba. Golvah bol ding, numei satha bol ding, naopuina bol ding, i ti ahile. Masanga naopuina ho min pon la phala, apui a khat in, apute in, gel athapi uva ahile. Phatthei aboh a taona man teng le hing se. Tulai ahung pon te jong amen a toh pon tei tei ding. Ipi a pui tei tei ding. Ele ahung pon te, ahung pon ta ya, apute in jong. Gel la thanau sung la mang sanga. Apute ho, akan ding ati jong hai tam jo e. Icho tabang ding ahi. Ijeh chun hiti tabang song le le jong. Asong man sanga akikhatna man tam jo kit tan na. Ahile ei chunga en kong ko hin sem lou in tin dan khat i chu ahile bol khat chu. Hitia neh khom thei dinga chu alhom pi la som, som si yo ni kit ta. Min nei jou lou jo ti ahung pon ahinla nei le nei lou man thu hi talou in. Agel ko ko ajo khat in. Ngailu lu agel ko ko chun kin la sung hap in ahung. Ahung lheh vangin gel ko na nei lou, ngailu na nei lou hon. Sudoh jouna ahi. Hijeh chun tunia in neite hon. Apau apu. Ngailu na nei ta a. Mipu jong Jesu amahon jong abol uvin ahung galkai pan uvin. Hiti chun amaho in. Hiche song chu mun khat a ana phu. Hiche song ana phu chu Gilgal mun ahi. Ahile ipi jeh a aphu ham tia ahile. Joshua in Israel chate jah a aseiyin, khonung teng le natute nachate uvin, kapateu adoh uva hiche song ho hi ipi tina ham ati uva ahile, nanghon natute nachateu chu phatecha a nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a ana pal galkai u ahi, nati diu ahi. Hijeh chun Israel te hon athuson chan gei hon jong, hiche song chu mang thei lou kitung det chu ahin mu uva, Pathen thahatna le thilbol theinan Israel chate, ipute, milui te hon Jordan vadung hi ana galkai u ahi ti het jing na ding ahi. Ti chu song kipui lou ahi. Hiti chun, Genesis bung 30 langa, chang 16 a pat a khu isim suh ahile, Rachel thi ti. Jacob jinu Rachel thi. Ama hi vangset umtah a cha neina Benjamin ahung pe lai. Achapa kila a ama ahin kona ahi. Hijeh chun chang 19 a hitin kisun in. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akimu tai. Alhanphu chunga chun Jacob in songphum khat aphut in, hiche hi Rachel lhanphu chu ahi, tuni geiyin ahi. Hijeh chun, Jacob a dinga a inneipi ngaitah Rachel. Kidang tah chu ijat in ti, ijat in ipi ti jongle, thina hin kingailutna jong dem lou, na, kiputona jong dem lou, kihotbolna jong dem lou, iti khat chu ahi jeh in, angaitah Rachel thina ahin khan tah jeh in, ama mel a mu jing le het jing theina dingin, alhan chunga chun lhanphu song khat ana pun. Hijeh chun mi masate hon jong kingailut vetsahna ana bol u. Adeh in Abraham dehdeh chun ajinu Sarah athi a chu, Hiti mite ho koma chu akivuina ding gam jeng jong hi ana choh diu ahi. Hiche ho jouse hi i vet a hile, lhan song kitung hi akhatna ngailutna vetsahna ahin, anina a, achaina pen a i ngailut vetsahna, ama lim le mel a chim jing ding, het jing na ding. Atahsa amel le agong in i lah uva um thei jongle, ama min a ngailutna jal a, i chi het jingna jang in song i do hi, eiho i kilungmun nau ahi. Hijeh chun, i vet a hile, eiho India thusim a jong akimu. Taj Mahal tua Seven Wonders of the World a pang Agra mun a um Taj Mahal tuni chan geiyin mi aven asang sang ani akitol tol jing lai. Hiche khu imalang jeh a ana kitungdoh akisadoh ahipoi. Shah Jahan in, lengpa Shah Jahan in ajinu Mumtaz Mahal angailut behseh jeh a chu ama kivuina lhan chunga chu hitobang tah vetchim hoi hilou, thil kidang tah, nasatah, indang bang hilou, Taj Mahal ana sah. Hiche khu ngailutna jal ahi. Hijeh chun tuni a i ngaitah i pau i pu, Pu Lenghulet Thanghal, Pathen in hinkho ati aman a, aman sunga mi ngailutna, mi lungsetna ati, hiche anu apa, api apu, abana ama dinga aji, acha, amou, atu ho lungsetna ahin jo pa hin, tuni eiho in jong ama hetjingna a lungmonna i neina diu le, ama mel a i chin jing diu le, chutin le i ngailutna sangpen u ajo ni thei a i vetsah nau le, tu khang a, thil hetchin nailou, atute, atuson dingte ho ahin mu uva le, phat khat in ka pu ana dam in, Pathen in ahinkho alah jou, alah ni eiho hin mu a, apu mel a ahin mu diu hiche jang sung hi, i tung u hi chun, tuin, ken jong ka deisahna ka phongdoh nom in, adeh in a inneipi le achate ho, amoute ho, atute ho, kipuna cheh hen lang, kilaina cheh jongle alaina dihsah amaho, hiche atundoh peh nauva kona hi alungset penpen avetsah nau ahi toh kilhon in, amaho ding jong lungsung lungmonna le Muna in nei hen lang. Hichun, dei um hi ti chu akon mai tauva, atun uva ahile, apau toh, aneipu toh umkhom jing banga kigel theina khat ahi jeh chun. Hiche song amu chan u le, avet chan uvin, apau, aneipu ageldoh nau le, lungmonna, thamonna akinei nau hen lang. Pathen lhagao in avil a, hiche song dettah a adin jing banga hi. Amaho jong ngailutna a, apau in adalhah pi kingailutna dettah dinga. Pathen atahsan nau jong hiche song tobanga hung ding tah kit a. Tunia, ana che masa, ama hetjingna song itun kiu, ipu ipau toh. Ama chena a che thei a, kimuto thei joh dingin tahsanna ding get a. Pathen a dinga, chimlou gel a hung pang dingin, Pakai min in katemna le kalhangna kahin sei ahi. Iseidoh nau jouseu, Pathen in athu ibonchauva ding thei thei lang. Vahche umpi uvin lang, hiche song hung kan hon a, taona kahin na le kei phat taona hung pi tai. Insung mite ho nahin ngailut nom vang le, ho pon, mipi ho vang chu, kiton le le pu hui te in tin na. Insung mite ho, nahung nom vang le hung ding lang. Pakai thupeh dungjuiya, akholjin, alei kholjinna ana chai a, Pakai henga ana choldo masa, ingai tau Pu Let Thangkhal, insung mite u le nao. Kipah in, Pathen la pen sa masang in. Tuni nikho te ho Pathen in eipeh uvin damsel a, ikimuto thei jal uvin, amasapen in i Pathen u kahin thangvah in ahi. Hiche lai khomun hi kahung kha poi. Tuni hi kahung masat pen na ding jong ahi e. Tunia in neipa Pa Thangboi hin kimai tang katin. Ama hi ahile, kana kivop jiu ahin, Bible kana sim khom uvin, kana um khom u ahi jeh in. Hiche lai mun jong hi khatvei beh hung ding tia kana gel ji ahin, ahinla kahung man poi. I umnau hi neokhat ana chom jep jeh in. Kahung man pon, hiti chun phat le nikho ahung chal dungjuiyin, kasopinu, kana chen khompiu, kasopinu Ringmoi toh ahung kichen kit u le. Hichea konin jong khatvei beh hung ding tia kana kigot got jing u ahin, ahinla kahung man pouve. Phat le nikho hung chal dungjuiyin kei jong kahung boi thim in. Masang chun EAC a kana um uvin ahinla, 2014 a patna KBC a kahung um u le, mission khatna hung kium khom in hinla, mission khatna kium khom vangin gambih chom chom a kium jeh in, akikinai thei behseh poi. Keiho gambih number 1 a ka um uvin, hiche lai hi 19 ahi jeh in, agambih ana kikhen jeh in, akikijon matna te hi aum thei behseh poi. Hiti chun phat le nikho hung chal dungjuiyin tunin Pathen in hitobang kimutona nikho eipeh jal in kei jong kakipah in. Chule tunia asung idopeh u pau hi, ama abei ni chun insung mite hon phone eina bol jal u ahin. Keiho jong hiche nikho tah chun gambih number 1 lamkai ho maljin a kanei jeh uvin kaphun cheng jeng uvin, aphone jong kala man pouvin. Aphat gei sang nungin kahin he uvin, ahinla kahung man tapouvin. Hiche jeh chun tuni hin nahung teitei ding u ahi ti akisei jeh chun keiho jong hung teitei ding program kakigong uvin. Ahin, hung vang chu kahung tauvin hijongle, tuni hin program kichai chan gei vang ka um lou ding u ahi, ti vang chu kahin sei masat hi hen lang. Ajeh chu tuni tah in program ni ahung kitat tu hin, Churachandpur langa ka u te ho khat athi e ti ka kija in. Hiche lang hi kin masat jeh chun, hiche lang hi kiche in tin, kei phat te ho akichai le vang chun Churachandpur ka del kit ahung ngai ding ahi jeh in. Hiche chu insung mite chuteng le ahung khom nu le pa, pi le pu te ho jousen, nei na hethem diuva Pakai mina kahung tao ahi in. Tuni mama program te ho chu alou thei lou dinmun ahi jeh in hiche ho chu la kasah masanga kahin sei masat hin tin. Chule i umna mun cheh a hi i boi soh kei uvin kei jong. Hitabang program neo neo, loi le pai te ho kom gache ding ti jong chu, kei a ding jong ahahsatna a um thim tan ajeh chu, keiho khosung Kesonglung Baptist Church Committee number 1 sunga khu, het dikena ka um jeh in. Program neo neo kiti mai le, loi le pai ka visit na kholai len kiti na ahin vang. Phat le nikho te hon ka pi ban behseh poi. Hiti jeh chun, kimuto nei vang hi aha ajeh me. Hijongle, khosung mi houbung mi nu le pa te tuni a insung mi te ho jouse. Khatvei vei le i taona uva kigel doh jiu hite ti hi Pakai mina ka demna le ka taona ahi. Tuni a vahchoina la kasah ding hi ahile. Eimi pao in kisa le kati vangin, innei tia kona deichan chu ahile, Meitei pao a sah ding ti ahile, akilom in. Chujeh chun, Meitei pao in Pathen vahchoina la, tuni nikho toh kitoh hih jongle. I dam lai nikho hi, i nop dan dan in i mang uvin ahinla. Phat gei sang nung tin le i kisih vangin aphatchomna aum tapoi. Agei masangin, eiho jong na pha tong uhitin thilpha bol uhite, ti Meitei pao in Pathen vahchoina la khat kin sah in kati. ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯈꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯈꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯝꯈꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏ, ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯂꯝꯂꯁꯨ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯥꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏ, ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏ, ꯊꯦꯡꯃꯟꯈꯔꯦ꯫ Kakipah e, Pathen in loupina chang hen. Houbung lamkai te hon, program te hon, hon ati uva. Tuna jong, kisun sa kisei sa jong le, program ho mang thei dinga Pathen in phat khat te ho ti thei dingin, amasan Pa Pathen in thangvahna ti sao te. Program ding ho, akiman sa ding ho, ha lo, ti ni jong te man pa program se na ka te ni jong te. Atonsot, atonsot a kikhel lou. Thingmung le vah jinga um, van khopi thengtah um, ka Pau deitah ka Pathen. Nalungsetna nachate ho nangman eiho phat ho nakoipeh nalai. Pakai, ase masa phat lai ti insunga kapa min ti ka thangvah peh nalai ding. Chule Pakai, kasah ding, kabol ding, katoh ding ken jouse hi Pakai. Keiho mihem nai nacham poi Pakai, nangman nahiu kei. Hia jong nalou khat cha phat te ho katoh lhah uva, chaina kanei thei uva, nakoma sei uva thangvahna kalut tah uvin, nangman neipi tauvin Pakai, nakoma ase pa thangvahna hin tua, abang napeh nalai chai chu, eiho ka Pakai Jesu min a nakoma kahung tauvin. Amen. Kipa umin. Vahchoi le ngaitah in sah doh peh nau, nunga Hijahoi Hanghar, ama chu kipa thu sei uve. Le ani channa, phatechanna taona neipeh pau, Bikem Pu chunga jong kipa thu kahin sei e. Chuin, aban in sah kit u hitiuvin, tua hi, Houbung langa kona lemna hin nei ding hi, Pu Onjang, Bikem, ama kona hi, lemna thu, lemna phat ilah diu ahin. Tun, Pu Onjang, aman phat kilo ding ama kahin kou tai. Jan khat vetsah in. Matang pha ding matah, hoi mi hoi babu, hoi sen sen mi ba. Jan na na ko khat vetsah in. Masigi program asida imungna hoi charter ithokpo loinana ahanbagi okut thoramsi kaisu khangjanjaba aingonda program committee na sinbin phongdokpesu haraoba phongdokchari. Ngasigi program sida ihan hanna program asibu mapung phanagidamakta lakpiriba ihan hanna ekhoi Reverend Ampupao, Area Pastor, mahakna magi thabak achimba kaya thadoknaraga ekhoi program si mapung phanagidamakta lakpibagi magi kusa haraoba phongdokchari. Ngasigi program asi circulation touraga program si jinba nate. Chaokhatpagi matung inna phone da khanghanjaraga request toujaraga ngasigi program mapung phanagidamakta lakpiriba ichil inao, ningthou, ahal laman, khunpu laipu, pastor, amasung miyambu, ngasigi program asida ekhoi program imungna natraga church na program silasu mayam si lakpidaladi program si mapung pharogani. Adubu mayamna lakpiraga ekhoi pastor natraga miyam lakpa sisu ihan hanna eina Jesu Khrista gi mingda salam toujari. Anisubada ngasigi program sinbiriba imunggi mioising maru oina Thangboi amasung Momoi makhoi anina miyamgidamakta mapabo ikai phungga nungsibagi matung inna thabak chaona pangthokpibasi adukhakta nattana mayamgidamakta ati laiba mioising brigade mayam asigidamaktasu chaba thakpa ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨ ꯑꯊꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯁꯨ, ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Mi genthei tah. Aneo a kipat a, ila a genthei pen, thil pen hijongle, tunin Pathen lungsetna achangin, keima lhasam le hinglel pumpum in kahinkho ding kangaito. Pathen lamsangin, o, taona jong kathil thil pum in. O, kahet kham kham in. Na lampi Pathen a, na lungkot hang nang Pathen imalam jouse. Kachenna mun u hi Meitei le Kumi te ho kikah a kin ti tabang a, kin malai sa ka kiang ve lai. Hoiun jong alungdei in akai lou te hi, in nga ka pen sa sa. Gancha jong anei na neo ka hung lou lai. Alungdei in hoiun jong ka in. Houin kai ta hi, in tu ngam bom. Kei toh um ta te, naote ho kai ta te, ati jongle ka thim ha, houin lo ka te. Ni lo se ka kisi te ka te. Ahivangin la kin na pu ka do he ba. Adinmun le, tuni u le nao te hon na khosa dan, houbung na khosa dan ka vel. Ka kipah behseh e, Pathen ka thangvah e. Jet le vei a, heng la kom, u le nao te hon. Abol na ho, le na khosa na ho ka vel le. Mi vang a, mi vang phat a, ahi ta le hi, aneo lai kan thei thei jong le. Tunin, atute, achate, a u, anao, aheng akom. Kampam a hi hen ko chunga hi jong le. Akhosa mama vin. Kipah behseh e. Kin nang ama na hon na khosa ho hi na le thu jo ko te. Tute, chate, u le pai, u le nao na hi vin. Na lampi u se ba Pathen, pangan nang. Tunin, keiman, ka lungdei bang sa ni. Thu sei e kati le, ka kama, ka sei sanga, ka lunggel sang ta ahi. Ka gau lama, imalam jouse a, aman jong. Ka chenna mun u hi. In la ha na thei ahi lou hi, in la la nam ta ka chen bong ahi. Houin jong, alungdei a, akai thei lou jong. Tunin, Ama jouse ka lunga kon lou jouse kon. Aha, ama aha sam, aha sam lou kati e. Ama jouse keima hon nam thu nam phe in nga am lou ve. Ama in nga ka pen sa lu. In khat lou jong um. Masa in, dam nei peuva, pau hi, kahin sei in, tuni nikho a, ahilou le a u, a pa, tia dinga ka pa ahi. Hichun ngailutna jal a, hin, houbung mite, ngailutna jal a tuni, ama hetdingna, an sung jouse a, kichihna jouse, insung mite, thakhat in, amasa in, nabonchauva ngailut salam kahin pe e. Kei kahung dinna hi ahile, athi nikho in, ijatna, aboi tah in, kahung ding tapoi. Hichun ngaito jal in, phat hung pe, hung pe nai le, insung mi hina le, kouna chu, mi in, Thangboi in, in hi tia, kouna hi, kahi chun, atina kahung lou ti chun, alou chu kahi jongle, chomcha, chang khat chang ni sei nge ta hung ding kahi. Kipa chu keima kilungdamna dinga kahung ding ahin. Kipa chu ivet na ahile, koi tabang phat chomcha, phat chomcha ahi ti. Chomcha chunga, chomcha kahin la. Hiti phat ihin pia, Pathen pa chunga, kipa thu kahin sei e. Keiu, Lhanghao te, Thongnun insung kahi ve. Hiche sunga hin, Thangpi lou laga sei ding chun, pate hi, kanei tapouve ti thei um tan ahile. Chuva hin, lunghet um kasan, hin khat hina chun, ipi ti le ham, ilung akhom houin, ati dang mama jengin. Chapang chacha akihin, ahivang ka insung hi, pa neilou ngen in hinkho kahin mang tauve. Kapa uva kahet u chu, hilai a Pa Lenglet nahin, tun khat bou bou aum in, ama hung kichai le kichai ding ahitai. Kangaito un. Mihem hina chun, lunghem um in, midan um in, kikhom um le jengin. Ahin hita jongle, hilang pa hi kasei ding ahile, mihem hinkho hi, mihem in abol thei lou, Pathen program ahi. Ti ahile kakilhon ahi. Ipu ipa chuti a chun, nalui pulin tin, nasan le kia ding ati bang a pha ahin. Hinkho kiti Pathen ahi ta, tunia hi Pathen na. Alhun ta hi a tui tabang tin hi, inei u ahi, ipa chu ahi hi chun. Tuni hin, nikho le phat na, kan dam lou lou hin, tuni molso lona, heading na phat bol ni uva, tuni kuma kahung a. Thil le dang bol lou ho, sunga, kabol tai tan, tun, ipi jongle, kahung vang lah dia, mi kan hi ta, din lou ki kan, kahung din tua hin, kamin ahile Ngamhou kahin, kaumna hi Churachandpur K. Salung a um kahi. Hichun, keiu hi muntina, kakithet thang un kasang uvin. Hichun kacheng thang le uve. Kaphat ni u le kakihe pouve. Hitabang kapon diu le kidel jou lou in kaum ji. Hijeh chun ati nin tampi kahung lou tapouve. Tunin isomi themkhat toh kahung uvin, ahunga akihet tah ni a hung kahi. Ahung nom mama, ijat ham khat. Boina jeh ham, gari lemtah lou jeh ham khat in hung thei lou tampi aume, hijongle, hitabang kin, ani kol a phat kidel lou hijongle, insungmite, boi lamkaina a, pan ahin lah uva, pa ngailutna jal a, jephoina, ahiloule hetjingna ti. Sopi ho ahin, chanu ho, sopi ho ahin. Ngailutna neitah a, pa ngailut vetsah ngai tabang. Tin tun ahin boldoh thei kit in, insungmite, hiti jongle, adeh a, Paothang insungmite chunga, keima, upa hina in, kipa thu kahin seiyin. Chule, athi ni ahin, tuni chan gei, a program hi tanglou a ti ahi. Insung mi lunggel le, khosung houbung lunggel a chu. Eiho ikipi dan khat uva chu. Hansom, hetjingna som, molsom kiti ho hi, akibol ni le ama chu achaina hi. Ti hi, ikipi u ahi chu kilhonin. Hichan gei a pan hinla, adeh deh a, asopi a unau sanga, khosung mi houbung mite, tuni chan gei a, asei lou hela pan nalah uva, nanei nanga nato natha najung napat uva, nikho le phat ho nahin pehdoh uva, hichan gei pan nalah jeh uvin, khosung mite le, houbung mite chunga, kipa thu kahin sei ahi. Achaina a, tunin, in thempu in, lungmon umtah in, Pao, ipu, hetjingna, hansom, ihondoh pi tau, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, ama nahin seina bana chun. Numei ho ahiuvin, pasal ho ahiuvin, asopite ho, kanu ahi. Adam nalai ason apate ho. Ipau, ingailut nau, itheisun ibol uva, tunia ahetjingna sung ibol pau hi. Khonung le lungmonna, lhamonna, kithehna, ahiloule kana le lunghemna bol tapoute. Ahi, ilungmonna da ibol u ahitah jeh in, Pathen a kingamin. Ama a lungmonna mit a mu dingin asung veu tin. Akap ho kap tapoute, pulou tapoute. Pathen minin panla in maban in pu mang taute. Ti chu achaina lam a kahin seidoh nom khat ahin. Achaina mong mong a kapau kapu hi athusim hi kihetchan in jong ama hi ahet ngai tah vangin ahen toh jong, ahet toh kihou thei, chapang hichan chan toh jong, akitol them toh kihou thei. Mi deilou, mi kipolpi nom umtah, thulen jong thei, thuneo jong thei. Anom anom, ama hi, thusei lam pang ngai gamgi neilou ahi. Mi tamkhat ahi. Hichun, ahung vale lai jong in langa, insunga, atute ho toh akidai jiuvin. Atute hon jong ngaithei mama uvin. Akiseidoh le, kapu be hitam ti. Atute hon jong ngaithei hih uvin. Ahile sei bang mihem in khu chu, keiho tu thei ahipon. Keiho jong ama bang ati soh kei ding ihi nauva hin. Lungmonna, lhamonna Pathen in eipeuva, damna Pathen ma ipui diu toh kilhonin. Ama damsunga, alhang sung iti ding ham, ahoubung sung iti ding ham, akhosung iti ding ham, insung tah jenga jong. Mihem hina a, chamkim louna, lhahsamna, seival, tohval, lhasetna thei, muisetna thei, melchih thei. Ochang anei kha ahile, ama um talou ahi. Tuni in Pakai minin, achapa keima in, Pakai minin ngaidam taute, ti chu ngaidam kahin thumpi ahi. Tongtah kahung limna, atamtah kaseina a, seikhel hin lang, ngaithem un lang, hapmu chomcha ahi jeh in, ichan chun sei tang e kati. Ka sapung ka gel a kai le, ai le, ni ka bi te hi a. Iti dan a chu jingkah hi a, athina chu, ivui thei le ham, avui lou le ham. Ka lunggel mong lou le. Tuna kasei u le. Ida lungthim a kipou pou le, ida supi. Phatcham cha khat chu kasei pa nu pa. Kanu kai ye. Ina share pa. Ipa chunga hi a chu, akingai mama jeng in, adam a la chu. Hepa, nadu pen ipi ham som ba som ni, ni som pen nang, akisi ni, kati. Ahile, insung mi le naote pa hin, atam a, kija kapoi, ang kapoi, isi a le, isi a kija. Tuna jong le, tu kamu hi ko. Ai, kama chu kapa, ya, chu ke kan ma. Tu kapu ni le, ti kita. Ai, le, ko na bai. Hiti chanpi hi, pute ho, ijat hung kithi ta, ijat hung kithi ta, ijat hung kipui sa. Choi, tunin kapa hi, nang kana sa. Sa kipah e, ali tu la kipuiyin, la, im nau, mat masa la ya chu, hin chiwa, pa hi, pa hu ya hi, aum e, ya chu, mi kama chu. Sawal mama hu ka puma, angai se, ta. Ya, sawal mama hu ka puma, ki ma. ding. Pathen la. ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯎꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯩ ꯀꯥꯕꯝꯗ ꯍꯤꯞꯄ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ, "ꯅꯪ ꯅꯆꯦ ꯇꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ, ꯅꯇꯥ ꯇꯦꯡꯀꯨꯆꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ" ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯄꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯔꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ?" ꯍꯥꯏꯕꯗ, "ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯔꯊꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤ, ꯃꯧꯅꯁꯨ ꯄꯤꯗ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 20ꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ, "ꯏꯄꯥ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯆꯥꯒꯅꯣ, ꯅꯪ ꯁꯤ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ ꯏꯄꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯍꯥꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯕꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯎꯆꯤꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ "ꯄꯥ, ꯅꯪ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯄꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯄꯥꯗꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" ꯏꯆꯦ ꯀꯤꯝꯕꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯀꯣ, ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯑꯣꯠꯇꯦ, ꯃꯆꯥꯗꯁꯨ ꯑꯣꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯧꯗꯁꯨ ꯑꯣꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ, ꯏꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯦꯞꯇꯕ, ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯠꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯥ ꯅꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯥꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯥ ꯋꯥꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯃꯥ ꯁꯤꯔꯤꯗꯣ? ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯑꯩꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯆꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯃꯤꯅꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯈꯥꯏꯖꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯉꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ 28ꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯇꯝꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯦ, ꯅꯪ ꯁꯤꯃ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯈꯔꯗꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅꯁꯨ, ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯇꯝꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯥꯏꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯂꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯌꯧꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫ Amen. Keu na hung kikhom ni pu. Keu pu dia si di keu sa. Khat di chun kei chu insung sah na hi kam. Kei chun program ho kam chu ka sa. Ahile, program chun chu te pa na ni ki. Ka kipe lou ding khat hin te ta hi ama program kipat masang a hi te hin. Ka pu lou chu. Chuti hita, ka ding se ka ding se ta hin. Tuni program ka la kin tute pa ayau. Ahile, ayau kin na thip tia kam na. Khat ka le na sei le, na sei le ti kilo. Hong mo hong mo ni hong kin ki sei kin ki hong kin phalan. Program a, ai tai ni na tu na yo. Ki sei ki ki sei. Yang mai ke hin. Ikhan ni ko sa ni kan ki sei ba tan. Tuni kan sei ba. Tuna ka sei mo ke ni ke ba. Ka pu pa chu a genthei dan, a san dan a neo a pat na, a thusim ho, ka nu in ana sei ma kun kun, ka na het dan chu ka sei doh. Chuteng le ama hi, mi phat dan, mi ching tah. Ahivang a chu mi phat na ding a chu ima hi. Ima ta chu. Ka nu jong chu chuti mai. Ka nu jong mi ching ahi, mi ching ahi. Mi phat tah ahi. Hichun amani hi su mi hoi ahi poi. Ka pu jong hi mi ching tah, mi bol thei tah, ka mi tung tung ka kisei thei tah, mi gilou tah ka ti. Ka gilou ahi. Abraham, Isaac, Jacob. Hitabanga phat phat i tu phat i tu chu, loupina kahin pe masa e. Le, tunia, kin kin puai kan, kan tu, kahi, le, sa le hama, hung ka su, tute, ho, ngai lo le, tute, sopi le nao, pu i pa, ngai lo i pa, ngai lo i pa, Program in, program a hung um ti ho jouse, nabonchau chunga, insung mite Pathen in hung pa na. Kana, icham ti ho jouse, angai hung pa na. Pa, ti le kun insung thu dia hung kun se, kun hin, insung thu lam se, kun ka ti. Ka kipah lou thei. Tarik 10 ni chun, insunga ka chate ho. Le ka sung. Ahile, tute ho, tute ho, tu ka sa ding hi, ti ka chu, ai se pa. Kimu thei nau hi, tute hi, tute hi tia, ina hung kum thei ho jouse, songbolna po ho jouse, hung ding lou ka ti mo. Kipa thu tamtah ka sei. Tunia, chulaiya, ipu ipa, hejing hejing a, insunga chate ho, le tute ho, hung pang khom a, ahin bol ahi. Hiche, insung mite, bol ding le, tute, chate ho, ahin bol ahi. Amaho chunga insung mite ding, Pathen in, athilpha bolnau chunga, Pathen in, ahin, chule achaina hin, tuni, ati ding chun, chule nao, hung kikim ko, Kei le, ipu, ipa, ipa hi kakibol nom hi. Aman jong kei koma thu sei, ol doh. Ken jong ama koma kasei a, ol doh. Keini pa sei, ol doh. Kei le aman seina chu, hung pulun. Hung pi ni le, nasopi sa va, thing sa va. Kalai jong le, karau sa pi. Kei na, kabol de hi. Sopi kanei hi, asopi ho chengse toh ka. Ani le. Kei jong hi midang toh. Nasei chu kabol. Kei chu kanaote thu ngailou. Nangma bang. Ahinla chu kabol. Chu kasopi. Kian, ti te, pao, asapa ka, nao, nu te, pa te, ngailutna hin na, tu, tuni, ni kibol ni, achaina ahi, akipa le le, tu Tunin anao Paosan hi chalai a, chang in um le. Adeh in tunia, ijakai, kamai ni, kamai ni, ilong. Kalolhin nau hi Pathen in, Burma. Houbung te ho, tan ni ba. Kan cha mi la, mi lam ka tin. Kita bang a, no. Kita mo. Kita bang a, no, ba. Lam kai te ho la. Houbung te ho jouse chunga. Tuni, insung ka ti. Le, tunung kei jong, nao Paosan hi, kan cha, again, ka kipa. Amin a chun kin, nao chun jong. Keiho chu hon vang la kei. Nangho, se lo ba. Ache sapa na, ni kan pi. Ni Muslim ba, ni abo chu ba, ni ngai chi ba. Hel lo ba, ni lam ni ba. Hong so ni. Ni pa, pai lo ba. Ni hong so ba. Hei ni. Inse, kanao hi achanga um hi jong. Nangho jal a hi kamu mong a, kiletsah kai ve ti tu ni. Na ang chu ba. Hung pom ni na, hung pui. Ave. Chule, achaina a hin, tuchung thil kibol hi, kaho jouse hi. Tunia hi kanu hin leigimna ho ahetphah talou jong ahi, amavang amna le tangse ho hi leigimna kamu, leigimna kamu lou ahi. Mitsin sunga mitsin khujem am tin tale, kanu thong kagel mang mang ahi ti kalung, kalung mi ahi. Hitin tunin, Thangboi le Mamoi, kanaote ni ahi, khosunga hi, houbung lampang henlang, tahsa lam kivaipohna jongle, nangni pampen helou hi kati nom in ahi. Ajeh chu, ichenna jol a hi, haosa kipana, haosa upa kipana, haosa upa thanopna, ikhosa doh a, iumdoh ahile, damnang kidam thei ti hi kei tahsan ahi. Hia chu Pathen thu jong hi, akile lou ahi, Pathen thu hi, seitah le lou ding. Lamkai te hon asei pa hi ipi ham, khonung chan gei a kile lou khat lou hi ipi ham ti pa bou chu, ina nei ding kati nom e, chule, kanu. Tuna pat a hi nang hi, khangdong tah khat hile chun. Seithei khat ahi, ahinla tua hi, nang jong hi, seila sei u, keila sei le, iti banga, kupanga tou kimama nahi kit ta. Hijongle, kanaote ni, ahi ti, ni chun ahi, henu hi, nala sisa lou le, ti kati u ti le. Insunga, pa thi nunga, nu la si kiti hi. Insunga vangphat la hangphat kiti poi. Hia chun insunga hi, numei keng nei to chu keng nei hin ni kha mi le, atu ngai ni sa nei jongle, atamjo ahi, thu ahi, lungmon jing, lungmon jing, henu, henu tia hi, isei jing a le, alunglenna, le, iti dang, ahi le, le, le. Hia chun tehse ho, numei lung le, meithai lung le sayan kha, ante pan kile ta ti. Hia chu, meithai hi kal se, pasal lung le, numei le, ilungleng tete hi. Hia chu, inu, ipa, lhasam lou ding, kamdam a, jalhei tah a, chaun tah a, houlimpi ding ding ahi, ti hi kasei nom in tin. Tuna, insunga khat ni, ipa pa na hi, kum ko kum 10 vel a hi, ahi thu hi kaya hi. Ahile, keiho jong chu langkhat a sei, mi jong te kinei ko. Kei chapa Thangte ko, ama hi, ama hung ko ko kitup in. Tuna hi napu thi hi, katia kahile kamo tilou ding ahi. Nang napu chaina tan, kei nang kapa chaina hung hi kei, pa khat um jong le. Hia chu ima khat kabol uva le kati, kapoi, kati. Idonbut ko. Ahile tu jong tu jong na ma ko to kini, kakihou na le. Ikati lam te, kati le. Tu chung chun, ani ti na, ani ti phot phot kati le. Ikihou lang le. Kai ko, kai. Thu khat akhin ding ahile, hiche hi, kang ta thon nei ni, ni mei te ko ni pui la ta ni. Ya, kiti ang, sum yang pai ka nei ko, kang a mei le, le mo bol bang kan ti mana, chu bang ki pai kan ti mei le, ita kang ha ha ni. Ya, tu, tuni, abi ni apa na tun tan di ai, in te ho. Natohnau, nabolna ho hi kaban a le, loupi nasa mama in. Eiding, khosung mite hon, tanna la nachung chung uva hin. Kinei tama nang le tunin ho dingin, an pu khat hi, atung a sim thei um nalai. Ahile, to kinei u pu. Na bol na to ho, u se chu, insung ngailutna, hin kin na to kan bol u se, Pathen in, pui te ti, kin Pathen in, kin. Mi ni na ni sa wala ka se ka kinga na mai se ka to Pathen in na to ka ni te kipai. Kipa umin, masapen in. Tunia, kipa u pu, Late Pa Lengkholet, ama geldohna le ama lungsetna jal a melching dinga songpu kin gon inei nauva, ahung hao jouse ngailut jal ahin, mi pa hin, mi tunu hin, chule lamkai pipu cheng bonchauvin, Khotol Haosapu hina jal in salam kahin pe uve. Tunia hilai muna hung ding ding chu kapa ahin, ama jong tahsa dam talou jeh chun, akum atam jeh in, apui jou tapon, alah hang lha jou tapoi. Chan chu lhahsam khat ahin. Tua hinkho man dan ho hi gel a hile, lunghel umtah le lhaset umtah chule kithal umtah hinkho ahin. Nami jouse hung pula na phan ahin khel ding ti ho hi, tu hi bichil laitah hitah jeh hin. Tua hinkho mang nalai chengse ho hin, itobang hinkho in man diu ham kihethem poi. Hijeh chun, tunia hilai muna ikitepna mun uva, ipau hi, mi mantam tah ahi ti chu ihe uvin, hijeh chun mihem hinkho aman dan, amantam dan chu tunin mudoh soh kei uvin ahi. Koimacha alhasam le aneo, amimol khatcha kiumpoi. Ajeh chu Pathen semsa ihinau vetsahna jal in, manlu chu ihiuve. Koimacha jat neo, ahilouleh phung neo, phung chaga khatcha aumpoi. Pathen in pendol a hi thanggui ihin sempeh uva, aban ban a hung chal a, tuni chan a jong thanggui thusim hoi suh uva, ucha pacha ihiuva, ucha ihiu ahin, hiche jouse Pathen jal ahi. Hijeh chun tunin hiche lai muna kapa Lenglet ama jong hi, kapa toh akikou lhonna chu amin lhon, ngailut tah a, amin tah jong chu kikou lhon lou ahin. Amani hi Thongjangam tah hin kikou lhon ahi. Thongjangam, Thongjangam. Koipi chu Thongjangam kihe lou chu. Ahivang a kimuto lei tah chu kikou ji hen. Ahin, akiheto lhon in, kingailut tah chun aum lhon in ahi. Hitia chu golcha ngai, kingai tah kiti hi seithei lou ahi. Tu le la a kikam gom a, kingailut tah umin, kigol ngei a hitia neo lai hinkhoa kigom a kingailut tah umin. Hichan geiya chu aneo lai lhon a pat a, ana kivop khom ahin, hijeh chun tunia hilai muna ahung kimu thei ho hi, kapa in jong aumna muna hi ageldoh ji teng le, ali toh anop toh kithoa hita chu, aumna muna hi, aka chunga hi ama hi akou ji ahi ti hi geldoh hitin, chule pendol a chun amani hi chaga ahi lhon chi hen, ahinla abang loi chu Tomun, Panmun hi jat chom cheh ahung hi. Hijeh chun chang dinga lom lou kapa hin haosatna chu ahung chang khan ahile, ama in jong, kapa Lenglet hin ngailut tah in ama khosagan ahung pang kit in. Hichu amani kingailutna, pudetna ahin, hijeh chun tuin jong ama in hilai mun hi gamchuna le gamkel ipehna, khukel vena in, ama in jong, koiman imun kicha lou, ahinla ama in, gam chohna le gamkel vena jal in, hilai mun hi, ve neocha hijongle, ahinla toh in, hicha hin, aman gam ahin keve, jongle kho keve ti hi, haosa upa ho langsai a konin jong, kipa thu phonna le, kipa jal a chu, hichan geiya mi lunglen, vetsahna jal a hitobang a gam akeve hin, tuin jong a in mun a, kivui in ama phatsah dungjui a hi, hitia hi, ama phatsah dungjui a chu kitong ahin, hijeh chun, iham ta mihem hinkho sei thei lou. Nalui nathah kiti banga chu, ama lunggel a chu ipi ti ana gel ham jong hethei louvin. Hicha hin, jat chom beh khat in, ka gam chohsa hitia aman, thilsa hoi tho bol ahile, ama chu, ama le ama kisumisi hi ding ahin, tua hin, mi lunglen tah kikoi a, khosunga haosa upa lamkai pipu lai jong, hitia chu, lhan sunga kisun banga khu, advisor tobanga kimangcha hin, tuhin aman eidalha tauvin ahile, hiche ho jong hi kagel ahile, achate adalhah chan keiho hin, ipi kabol uva, ipi ti kaphasah dem ti hi, mi khomhouna neitah khat chu ahin. Hijeh chun nung teng jongle, mihem hinkho chu, eima chang kichihsahna le eima chang kilunggelna hi che teng le, mi vetda le chihilna Pathen deilou lam in akiche jin. Hijeh chun, ama hi mi lunglen tah a gam keve le, jongle mi huithem tah gam semdoh a kinei ahin. Hijeh chun hitobang ho aboldoh ho hi, athi nung teng, akimangcha ding, chengkhom ding, ahin nalai changse, naote ho hin, kanu hin, nangho hi, kapa umlou jeh chun, lungthom ho le min nati uvin, kachanga um kahi tin kigel hih uvin, ibonchauva thakhat ucha naocha ihiuve ti hi ahin. Hijeh chun tulen langa i um lai un jong, nangho jong hi, hitia chu sopi u le nao, kanu kapa, sasun nehkhompi tobang a hi, inung khom ihi jiuvin. Ikingailut nau, sudai pou tin, ikilungset nau, phutvetna, hilou hen lang, muntin gamtin a um, hilai a sopi cheng, mun chom chom a um hon jong. Hiti chun, gal a pat na taona hin gel kop ding u, Thangboi a dinga jong, jongle achengkhom keiho jouse a dinga hi, thakhat kahiuvin, ikhantouna umpoi. Kipana in nang gentheina jongle, tua kimanchah bang uva hi, khantoun lou hel a hi, kan kila khom ahin, hichea nahon, namusit uva, nalunghei lou nau um jongle, aban teng jongle, suhkeh them jongle, suhkeh u hitin, hiute ti chu kahin tahlang nom in tin, haosa hina jal in, imacha katoh jou poi, imacha lhamonna diu kabol jou pon, ahinla, kapa Lenglen ama hi, mi huhdoh jong them ahin, hijeh chun, kapa gentheina tun changa jong ama in, ana huhdoh jong um in, haosa upa ho maimona dinga jong, jan khat, ana suhjih jong tampi um in, hinla mihem chu, ikim soh kei lou hin, ibol khel jong in tin, ibol kha jong in tin, hichu mihem ngaina hin, abol phalou kei ti jong chu kasei thei poi, hijeh chun ei jong chuti ma hi, hijeh chun, hijeh chun, ama hi lhangpia vet dingin, mi lunglen, mi hongphal ahin, jongle mi jathem khat chu ahi ti chu iseidoh u hitin, atu achate ho jong angailu in, aphohsal in, jongle akoma chelou ho jong hin, ichan gei khat na ahouset ji hin. Ajeh chu avet dan a ahouset hilouvin, nei ngailu poi, kakoma nahung poi tia hi, ahouset jong jong tampi um intin. Chu jouse chu ngailutna jal ahi tia hi lah uva, tunia jong hilai muna akivui ho jong hi, hilai achaina kia kivui mun kiti hi mihem a dinga achaina ahitai. Hijeh chun hichan geiya, ngailu tah a, kakoma, ahilouleh aloipa koma, photo sunga, ahung kivui dan hi, ngailu phot na ahi ti hi kalauvin, hijeh chun haosa upa hon jong, adeh in, ama chunga hin, aval jona, jongle, athina ho hi, kalainat pi, hijeh chun, hitabanga, ngailu, gam ngailu hi, akikhah ne ti chu iphondoh hintin. Tunia isei lou, sei ding tampi um jongle, seina ding pha lou ma le aban le sei kit tautin. Khat ho le, abol lou ho hi tamtah sei ding umin, tunia ding hisan in, hichai utin. Sei khel sei val um jongle, nei ngaidam uvin ti hi aseina kahin sei ahin ti, kakipah e. Matin kinin Pathen in chunga eingailut tau, pau pu. Chulunga hi ka upa hi, Pu Joseph. Ama molin nunga, insung mite, adang tang si. Tuna, tuni function nikho a, vaihom a eikoi, koi vet te hi, Inchimpa, inchang si, ve pu hi, chule, hilai kona, houbung lamkai te ho hi, Pathen in, Kinthing te ho, mangkhom thei a, Kinthing te ho jong, ma e pu pu Pathen pu thangvah in kan pu sa e. Ani channa, tuna, ngailu pa, ngailu pa, ngailu pa, ngailu pa. Amani, 1993 a, Kona, kona hin, isan tan te tauvin. Ilo jong kha kan te tauvin. Kei dinga, kalai gilga, Ute, ma, khat chang na pen, ti dan e. Anu chu, kani, Lamhil chu, ti ho na, kani chu mai tan. Ahile, Vani, ama molin mipu hi kihon thapu. Kaina men tapu. Ahin, van ta kom langa um, anang, anang te in tin. Nilhah in, in tin. Iti tin hi ta, iti. Single ding sula, Gambang la um kihi, chulung lama, em phai mun kihi, sing koma um kahi. Gari alem chang thei tapu, um chulung kihi. Hi tunia hi, in phun tu. Tunia hi, in phun tu le, in hak tu le hi, in phun tu le, ai pia le, ko in kini hi, in kini hi. Yu pakhat in eidalha ta, ahan pu be, le pu ta han in, anu toh, anu han in jingkah, in first bus a toh han ta. Chu, gari a, all in, in bangai ka pun, ai hi, sam, sam, kai la kan kan. Hilai, in nam pu gari kum ki ta pu. In kum, bang in, Kan, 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 kan. Kei, nang kini la ha kun. Ka ko ba, ka khai, te ha, sa te la te ha. Ka kha ma kun. Tuni kini, alanga jao, alanga jao, alanga jao, te han ta. Ayo. Tuna, nam ang wa, lamkai te ho. Extra pha miang ka in ki thei jong, lamkai te ho. He. Tuni, tuni nang ko, ai yo. Tam ka te ya, tam ta ka te hai wa, tuni le, le ka te. Nung te ka te. Anu pa yo. Anu he yo ni ka lai. Ni chun kai te le. Ma te in. Inu, anu, anu. Upa, ya, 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 ya. nu hi ti hen lang. Upa, le, ama hi thangai in, in ti ti ti. Atu ko le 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 hin, Thangboi hin, amo ko lo. Anu, anu, anu hi. Tamtah, mun sa ni ni yo. Pakai ni, ku sa ni, ku ka ni, ku ni. Ka u ni lo, ku ni. Ai yo le. Ka u memorial a ka u ni ka la, ni ni ku ni ku ni. Longlang le ka um tangin, Bible jong mang hai, tui tui ahi. Aya ka kin ve di, program ki present ta ki hong le. Amen. Hiche sunga dinga katute ho, kente ho, kakikim kei. Kaloi pate ho, kakikim kei. Alim amel vang chu amahon eihei mei tin, kin jong kahei ta. Ahile, eima um na sia, eihei ta, ha mai khe tu ni tin. Ngai sei tampi mi, isei lang le. Bien tin he ma te ni. Ngai ta la, agom gom nung ta ni kati. Upa hi, an jong jong masang sei tan, akhenna, khen kuthem tah upa hi. Ahile, ani channa, lekha vang chun asim le asim ni khat un, Meitei ten lai chu ni ba ti. Hichun, politician jong mi khat ahin, nelou chalou ho jong, kitu mi. Kei ka gol hen lai khang ka panga kana he ma hin, kihon sunga hin, thil khat asu le ama hi amaspi na tongin, damlou se jong le hospital lou pi hospitality ama lamkai. Ka gen tau jong, alim te he jong ama, hichu lo ke ne he, ko ki di ke. Jingsun dan sun ka nei lou lou le ama, sei tu, gol lang ka he tin da thei hung. Tunin, champong khan ka tu la ka hung. Anung ka jui le, ya lang le, kuni lang le, ka lung kam ka hung le. Lai tang ka di, di khai ka tu, kini ni ya. Bel me be hi, thum mel lo ama hi, ka bu bel, ka mi bel, thum lo pa hi, ti hi, tu na kan thum tu lo me. Hichun ka upa le ka u hi, kihon sunga hi, pumpi a, pumpi a ka kihon, apute kihon, imacha ka tiu ve, ka ne su tiu ve. Mo an ko ve, ka cha tang tang te ti ma ve. Ko ve ko ki ka ti le, ga le ni le. Ka mo sang ka ho te ni ti ni. Ka je ka di ma mai, ka ti te ho. Ha ha ne hin, ti ma hin. Di, di bang ahi, ahi ne. So, te. Chan chu tan te ke ko phat. Houlim phat hi mipi hon angainom ding khat hi kahe tai. Idin doh doh le, achaina kisem pai pai le mi ho deisah phat tah sei. Ading doh jousen chomcha khat, khat le ni kasei le he tin, ahivang asei pon. Sot tah tah asei jong chu. Tuni akichai a le, tuni nikho hi kithah man kit thei lou ding hita jeh a, min alung le chin cheh chu ahin sei hi kakipah in. Phat masa in, tuni nikho a program igolna houva, kin thempu dinga, igamgi sung uva, Pakai lhacha, Reverend Ngamkhopao. Ama aphatcha a ahung lhun jeh a, i program ho kitol thei ahi jeh in, phat masa pen in, ama chunga kipa thu kasei in, ama jal Pathen kathangvah in. Anina, tuni nikho hi, Kimo khop hileu hen program kitol thei lou ding ahi. Tute ho chengse, hiche songsunna hi program ahin nei uva, apau, apu, a u, adehset a apu pau, hetjingna song, ahi tia, amu jing ding u le, anelchih jing ding uva, hiti ahin tun uva hi, program hi hung kisem thei a, hung kigosa uva, phat hi hung kimang thei hi jin, tute ho jouse, numei pasal, abonchauva chunga kipa thu kasei e. Athumna a, tuni nikho tute ho jouse chengse a min hi a, pachatna le choi ana pe thei ahi, ahung kilheh jou pon. Sahlel hanga hi, anang khosung veng sunga hijongle, tute ho jouse, abol thei pen, alama, en hon lam hihen lang, chuteng le, tui lam hihen lang, song lama, mistri lam hijong. Panna thei cheh a pang uvin, ilah uva keu hijongle amaho hi, pama kipei a, kisol ngam man lou hi jeh uvin amaho jouse chunga kipa thu kasei. Kavepa hi, kum phat phat hi kahung kive hon sot hi lai ahi vangin, tuni chan geiya, ama kam soh thucham ho hi, phatecha sa sentence khat na seilha ding kahi lai. Ama hi kakihou uva le, kakihou nom hi, kakijah met tu lou hon tamtah amin. Ama hi, miching tah ahile chunga chun, aseidoh pa hi kahethei pon. Hijeh chun ken, kana dei dia. Kave, nang thusei hi concrete lah a portion hai tabang ahi kati. Amanu inuisat jin, nathil le sumet ti jin, kakidei ji hon. Hitabanga, mi lunggim tah, mi ching tah chu ana hi. Hichun tuni nikhon ama neidalha ta jongle, Thangboi, aumna laiyin, Palal aumin, chuteng le Moi aumin, naote ho tampi um uvin, hiche jouse chu akipatna, akilhese le kimuise le, akilungtup lou tamtah, kilungtup na dinga ipau hin eidalha uva, chamna eisempeh uva, kilungheina eisempeh u hita jeh in, tua kipatna panna tha tah ilah diu hi. Keiya kipatna, bonchauva lungkhat tah a pan lah tha kit diuva kahin sei doh ahi. Tuin, themkhat isopiu le nao ho khat le ni hung ahi jeh in, mi hi kikhop petpet a kipachatna le mi hi kipah ahi. Mi hi nung le itobang kisei pha jongle, lamkah tuikah a kisei pha jong hi chi behseh lou hita jeh in. Amasapen in, Reverend Lamthapau Tuitin eilah peh. Abana, U Thanggul Pale. U Denjang. Upa Chungkholen, Sapu Saiveng. Abana, U Hemlet. Abana, Tongngamhao. Pa geldohna jal a hung kipe ahin, akitoh poi, akitoh e ti jong gel pou tin. Lungset jal, ngailut thilpeh ahi. Imacha ahilou vangin, ngailut tah a kape ni chu asang ho, ngailut tah a neila pe ding kati mo uvin. Chule ahung kikou ding ho jong ngai thei, lungset tah in. Hiche kisai le program kisai le ahi jeh in. Hiche hon a hin um cheh u hitin, pate ho, ute ho, chule ahung kikou ding ho, hung sei teng in lang hol suan nei un tin ti chu, asal um lou ahipon. Hiche chu hesah na tin la, ngailut jal a kahin e. Abana, Pu Hemso Haokip. Khoilen Haosapu. Abana Pu Hotkhothang. Abana ka u Tongkai. Keithelmanbi. Abana dingin ka u Damdin. Tuhin, ka pa min lo te hi, a min lo teng teng hi pe, ka nom uvin, abang bang in masang ka te. Letminthang Khongsai, Letkholun Haokip, Letminthang Haokip, Letkhomang Gangnal, Letminthang Baite, Letminlin Thangnal. Amasapen in Letminthang Khongsai in lahpeh kipa um ite. Abana Letkholun Haokip. Letminthang Haokip. Abana Letkhomang Thangnal. Abana Letkhothang Baite. Letkhothang Baite, malam lahpeh kipa um ite. Letkhothang Baite, si ta na tu. Kapa min tu. Letminlin Thangnal Pali. Letminlin. Kipa umin, insung mite le bepa kigom a, sei thei thei le kahung kihah uva, kan soh kol uva, kan sei u ahin, sei thei le ama bol pum le Pakai in ngaidam u ti kihou phat sa ti chan. I program chu le khan, phat chaina tao chu Gambih Chairman Pa Jangkhol Haokip ahin, ama chu insung boina anei jeh a hung pang jou lou ahin, keima in phat te ho program chaina ding tao le nei tao te. Ka Pa theng Pathen ka hou jing lai he Pa, na phattheiboh ka chan jal uvin, Pakai ka program te ho, phat phat na ka taona ka committee ho, molsah te ho nei sanpeh uvin, ka program sung sese uva nangma in boina te jat chom chom te nei chom kan uva, ka program te ho dam le ding nei chaisah jeh uvin namin ka thangvah ahi. Pakai insung mite ho in kipana jal in, nehkhom ding nahin gon uvin, hiche nehkhom ding ho jouse nangma in phatthei nei boh peh uva, tahsa a damtheina ka nei uva, lhagao ngailutna ka nei uva, lhagao a hatdoh bena ka nei nau hi tin dingin, ka neh ding ho jouse, an ding ho jouse dingin phatthei nei boh peh ding ngai a. Ka program te ho dam a nei chaisah jeh in kipa thu seija, ka neh ding te ho jouse na khut a hin kivopsah ding a chu, ei hung tu Jesu Christa min tao kitoh kahi. Amen.